Welcome to Zona Zeni Zeni. The home of latest and well-articulated news plus information. Please subscribe. Inkhani manager mayembekezanso kuti tikupaseni mpata a director akafufuze funso lina manena kuti kumakhala zolesero zopanda chilolezo. Pa 7 November 2024 tinalemba kalata not 7 pa 17 November wauza bwana Nkubwa kunena kuti malinga ndi malamulo tifuna tipange zolesero zopanda mtendere mafuta mziku muno mulibe. Bwana Nkubwa anatipesa stakeholders conference office kwao apolisi nakambirana tinkafuna tipange ma demonstration pa 19 munatiuza kuti pa 19 a president akupita ku Luana ife ngatamplemekeza malamulo tidamvera ndipo tidasankha tidagwiza matemo tipanga pa 25 lenali mande anthu ankatiseka kuti matemo opanga mande akuti koma tinafuna kulemekeza malamulo. That Sunday pa 24 kunabwera kalata yonena kuti apolisi mwauza bwana Nkubwa alofudi pala kunena kuti achakwera kuchokapo chocho matemo tilepheresi mukuganiza kuti anthu mwauza kunena kuti tikufuna tipange ma demonstration lachinayi akuuza mwatiuza kuti president kuchokapo tavomera ngatolemekeza malamulo kenaka mukabweresa the whole state president kungofuna kusokoneza ufulu wa ma demonstration. Ndizoona lero mungamayime kumauza dziko kunena kuti kumakhala ma demonstration ongofuna osalemekeza malamulo. After all said and done ngati lero simutuuza chifati ndi recording imene muna yakula pa 7 December ngati simutuuza bwalo ndi state ya imene kumva mlandu wa anthu anatema anthu pa 24 pa 25 pa Longo community komanso ngati simutuuza kumene akumva mlandu wa anthu amene anapresa magalimoto anapangazi wawo ku parliament inu muvomere kuti mwalephera mutule pansi udindo and you are a threat to the peace and stability of this country. That said ndinene pano kuti in fact kunena kuti munomo timamaliza tipange governing council ngati funa tisankho zende zabata ndite atiuza kuti kumachinga amangana koma nkhani zonse zimene zachitika ku central region palibe amangidwa nkhani kachitika kundilande amathamanga nkhani kachitika kumachinga amathamanga koma kuli Longwe palibe amangidwa ngati amanga munthu andiuze zimene ndikuyankhula about the evidence. Therefore Madam Merini Yoram has failed Malawians and ni munthu amene salingalira za mbiri yake legacy. Ifeyo timamenya nkhondo kuti azimayi azikidwe pampando pamodzi zapanga kumvisi banja anthu kuti azakhale inspector general pamene tili ndi mayi amene akuyang'ana kumbali madala. Chifukwa chimene tikupempha nyumba ino kuti resolution tipange tipeze komiti imene yendese dziko lino kufikira pa chisankho cha pa 16 anthu amene chifukwa choti a president akumagwiritsidwa ntchito yapereka kale umboni apa ma demonstration amene amafuna kuchitika pa 24 a president akumatengedwa kumalowesedwa muzizona kuti sakwena kuti azilowa Kenya. Chifukwa chimenecho kuti chisankho chichitika lebata nditendere muno tikazikise komiti imene yendese mabata nditendere kufika pa 16 September ziko mukambira amene amachokera kubungwe la CDED anamiwa tinakuona ni munayaka moto mwina munayi ndi nkhawa zotani tsiku la lero. Tili mu nyumba muno kumene Malawi akuyembekeza kuti muchoke mfundo zogwirika chifukwa chona kuti democracy kwenikweni imasamira pa chisankho chimafunika chichitike mabata ndi mtendere kuti zonse zimene zichitike pa chisankho anthu azivomereze. Chifukwa chani gawo 12 la malamulo akulu a dziko lino timanena kuti timalemba anthu ntchito kuti atilamulire ngati president phungu komanso kansala ndi anthu amene aja ubale umene ulipo timafunika tizakhulupirira ndi ngati tingasankhe munjira imene anthu sangayikhulupirire zimavuta kuti anthu aja takhulupirire. So pano nkhani imene timakamba apa ndi chitima cha democracy chifukwa ndinanena kuti kulibe kumene amagulisa bata ndi mtendere. If you mess up with this peace and stability, we are finished as a country. Simungakambe nkhani za chuma, simungakambe nkhani za chitukuko, simungapange nkhani ya chisankho popanda bata ndi mtendere. Ndeni mawakumbusa a Inspector General a Police Madam Merini Yoram kunena kuti ameneka kuti atule pansi udindo ndipo siti kusintha pamene. Chifukwa chani kwachitika zinthu zonyasa mwachisanzo pa 25 November linali lolemba kuti Longo community apolisi amayima chonje apanyamata wa chikwanje kuti zimayenekanso zimene kuti akafufuze mayesa amangotembenuka kuti ammangewo zikuoneka kuti polisi yathu imaona nkhani zikachitika kumachinga akuthamanga mwamva kuti nkhani yali ku khoti zikakhaza kuti Longwe ayi akachika kundilande akuthamanga kukamanga kunzuzu kamanga sitingapite ngati choncho ngati dziko. Chimene chikumvisa isoni chona kuti kwa nthawi yoyamba Amalawi timalimba kuti tizika zimayi pa mipando lero kuti ndi Inspector General wa mayi koma zimene akupanga ukhanga ngati simayi akumayang'ana kumbali
ndi anakamba ponso nkhani yonena kuti zomvetsa chisoni kuti akamagwira ntchito wa polisi awo mwina tikonzeka ilamulo kunena kuti inspector general wa polisi asamasankhidwe ndi president fa panja amanena kuti munthu samaluma chala chimene chatani chikumudyesa chifukwa chokuti amasankhidwa ndi president amaonesa kuti akamapanga zinthu zawo azikondera president amene pampando ndiye ndinanena mosindika kuti chifukwa choti nthawi yasala miyezi 3 ukuku kuti tikhale ndi chisankho chabata ndi mtendere pa 16 pano nyumba ino ya paki imene anthu akudikira kuti mmange zokwirika ipange committee amati governing council ionesese kuti izipanga ziganizo fa achakwera ndi interested party panopa achakwera chidwi chawo choti afuna asankhidwenso sitingakhulupirire akhalapo kangapo konse akulamula madam inspector Medeni Yoram kuti agwira anthu sanagwire anthu ndiye inspector general amene sakumvera wa police asakumvera president amene anamusanga angamvere yani ndiye ngati tifuna chisankho chabata ndi mtendere nyumba ino lero ikamachoka pano ikonze komita padera zilachitikapo mbuyo munthawi yakamuso atinakhala ndi anthu angapo amene amagwiritsa ntchito mphamvu za malamulo iwo azipanga ntchito yawo koma ntchito yakula tifuna pakutha zonse pa 16 pano amalawi azanene kuti ife tidapanga chisankho tapanga chiganizo chimene zakhali nacho for the next 5 years choncho kunali kupempha komanso kusindika koma mmene ndikuteremo sindikunena kuti timayikira kumbuyo zili zonse zosokoneza bata ndi mtendere ife ngati mabungwe omwe si aboma timanika tikhale pakati kulimbikitsa kunena kuti zonse zichitika mabata ndi mtendere kukamba nkhani ya zionesero kungoti kumalawi unosikamba zoona boma ili linapindula kuchokera muzionesero andi anthu amene apanga zionesero zoononga anthu ake ndi awa nthawi imene malawi munomachitika zionesero zoononga Richard Timondopanda anduna aza maboma ang'ono anali director wa Chinyamata ndiye ndakondwera kuti anali muno azipani za DPP ali muno secretary general apita mukhitu ali muno ndiye apa nyumba ibweresa mwayi kuti ngati titakwirizana moona mtima tikoza kupanga chisankho chimene chikubwerachi chisankho chogwira mtima ananena inspector general kuti kumakayangana kumalawi kuno palibe wa kumpoto palibe pakati palibe kumwera chifukwa ine ndinakwatira kunchewu mwafuse anduna amumba akuzana kuti akazawo ngakunchewu koma abambo awo ngakucholo kuti mufuse mwina anduna asimplisi chola banda akuzana kuti akala akulira kubalaka koma akazawo ngakumulanja anthu fe sitingakwanise kuti tilole china chake chititsemphanise chifukwa chimenecho anthu amene ali pa mipando azigwira ntchito yawo molemekeza malamulo munaona mmene amafotokoza amangani malamulo to aliko koma vuto ndonena kuti timasankha dala kuyang'ana kumbali apa polisi yathu iyime njii anthu amene anaphwanya magalimoto ku parliament amangidwe ndipo milandu tizilondola anthu amene amatema ndi zikwanje anthu pa community amangidwe anthu amene anatema ndi zikwanje anthu pa Mbowe amangidwe kuphatikizapo milandu yonse kanachite ko phalombeka yakuti aliyense amene waphwanya malamulo atani amangidwe tikatere tizapeza kuti anthu polisi yathu azikhulupirira Thokoza Namiwa. Zikomo kwambiri. Amene nda Sylvester Namiwa amene ndi mkulu wa bungwe la SIDED amene ali nawonso mchipinda chino komanso anafunsa mafunso awo pokhuza kuti mmene anaona bwanji chisankho chimenechi kama makamaka ndimekuyendesa chisankho chimenechi kuti tikuyenda bwanji ngati dziko komanso ngati achitetezo mwina akonzekera bwanji ndi pala ndosiyanasiyana amene ali mchipinda muno uku akuchita kayika mtentha ndevu kudikiranso kuti chigawo chachiwiri cha msonkhano umenewu chiyambike. Atrapens amene ndi mkulu wa bungwe la HRDC mwina mwayiona bwanji chigawo choyamba cha msonkhano umenewu? Chigawo ndithu chayamba bwino ifo chakuti anthu ndithu akuloledwa